ngize ukuri nawe uri mu bavuga yuko iri ngiri ari iherezo rya Iran. Burya ngo yarahiriye kera kubusa, igihe cyayo kirageze kirarangiye. Leta zimwe za Amerika kuba zongeye guhagurutsa ibitero bidasanzwe kuri Iran niryo herezo ryayo. Nyandike muri comment umbwire, Iran iraza kuivamo bino bitero utisi bihe nyuma yuko indege ya kajugujugu ya Apache ya Leta zimwe za Amerika yanuriwe hejuru y'umuhora wa Hormuz, ibintu byongeye gufata indi ntera mu burasirazuba bwo hagati. Leta ya Iran na Leta zimwe za Amerika bakomeje ihangana. None tariki 11 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka wa 2026 Iran yongeye kwibasira indege za Leta zimwe za Amerika zimo F-16, F-35 na drone nyuma ya Apache, ndetse na none ibitero bya Leta zimwe za Amerika bizindutse bigabwa kuri Iran byagurikije umujinya w'umuranduranzuzi wa Iran iti olinga te muzange cyangwa se muzemere nago muraturasaho ngo dutumbika amatama twicaye twigunze nka cyabitama, ahubwo turaza duhangane namwe tubarase inguni zose, ntago twakemera gupfa twicaye, ahubwo twapfa turwana. Sibwo hatangije urundi rugamba rweruye hagati ya Leta zimwe za Amerika ndetse n'igihugu cya Iran nyuma y'imisi y'agahenge. Urugamba none rupanuye cyangwa se rweruye ruratangiye hagati y'ibihugu zombi kandi mu buryo butunguranye cyane. Umuhora wa Hormuz blocked. Umuhora wa Hormuz urafunzwe ku rwego rukomeye na Iran, bivuze ko uyu muhora utarongera gufungurwa kugeza igihe Leta zimwe za Amerika zamenya ko muri kara karere idafiteyo ubushobozi nabunzunyu na buke cyane bwo kugira icyo bagenzura, ngo byose mu biganza bya Iran. Niyo magambo IRGC batangaje. Ndaje nkubwire kamwe ku kandi, sibyo gusa ndaza kukubwira 70% bya misile za Iran zose ngo zageze ku ntego zazo mu bice biri mu bigo bya Leta zimwe za Amerika, aho bakomeje kuraswa mu buryo bukomeye bukaze. Ibitero za Iran birimo misile Kebal, misile Emad ndetse na Kharmashal zimo koherezwa mu mbaraga ziremereye ku bigo za Leta zimwe za Amerika. Ukongeho drone za kamikaze Shahed zikuza mu buryo buteye umutekano cyangwa se buteye ibyago biremereye kuri ibigo bya Leta zimwe za Amerika. Bamaze iminsi bari mu gahenge, ariko imvura ya misile, imvura ya drone biri kugwa kuri bino bigo bya Leta zimwe za Amerika, nabo ariko bategura kwihorera gukomeye cyane kuri Iran. Ngirani bagiye kwigira umunyota. Donald Trump yaratangaje ko Iran ururimi rwonyine yakumva ari urw'intambara, kuko izo nirwo rurimi bagiye guha Iran ngo yumve kandi yumvishwe neza icyo bashaka kuyibwira, ngo yahawe amahirwe menshi yo gukora deal, gukora amasezerano iranga, kubwo ivyo nihagarare hamwe. Iran iravuga ko yarashe ku kibuga cy'indege cya Israel. Ibikorwa byo kuyibabaza birakomeje, aho Iran ikomeje kwibasira Israel mu bice bitandukanye nyuma y'ibisasu byarashwe muri Israel. Buryo ikigo cyabo cya gisirikari Ramat cyaribasiwe cyane na ndege yahagurukira. Ibi byakozwe na Iran ngo ni uburyo bwo kwihanangiriza ndetse no gutanga isomo kuri Israel, ngo imenye neza cyane ko usibye kuyagariwe na Leta zimwe za Amerika, iyo ubwayo guhangana na Iran bitakunda batakoraho muri make bababwa. Niyo mpamvu ngo Leta zimwe za Amerika zibonye ko zizakomeza gutindiganya, zigomba guhaguruka zikinjira muri iyi ntambara kugira batabare vuba na bwangu ise batera bayigira umunyota, kuko byarisaga nkaho bigiye kugira iwandabaga. Ibintu bikomeje kuba bisane, Amerika agomba gutabarira bugufi. Ndaje nkubwire Ramat David byahagendekeye gute. Trump yatanze umuburo wo kurimbura Iran. Uwo muburo Iran irawumva, gusa Iran yatanze umuburo wo kurimbura kwa Trump n'ibigo byo by'umurasirazuba rwo hagati. Iri ni itangazo rya IRGC, ndaje nge nawe tukumva ibyavuzwemo. Nyamara ariko ryakurikiwe n'irindi tangazo rikomeye ryaturutse Washington, naryo ryaturutse ku muyobozi w'intambara muri Leta zimwe za Amerika cyangwa se Minisitiri w'ingabo Peter Hegseth, wagaragaje neza ko bari mu bikorwa biremereye. Kandi iri joro rya tariki 11 ryari ijoro ry'amateka nk'uko bari babanje kubitangaza. Bagomba gutanga isomo riremereye umunsi uri buze gukurikira, ukaba umunsi ngo mubi w'amarira kuri Iran nk'uko yari yabivuze. None ko ibisasu byabo byahagurutse byibasira igihugu cya Iran, amagambo yabanje kuvuga nayaye nge nayo turaza kuyamenya neza. Gusagana ku musozi ari ijambo yavuze ribi ushobora gutuma Bwana Hussein Khamenei ahagurukana imbaraga z'umurengera Mahshaba akaza guhangana nabo ku rwego rudasanzwe, akazana igisubizo gikomeye cyane cy'intambara. Akaga gari ni akangaka, ni intambara yo kurwana mu burasirazuba bwo hagati, ariko ni intambara iri kutuzanira igihombo. Urajya ngo petrole na gaze ndetse na essence bigiye kugera hehe? Bigiye gutumbagira mu biciro, tugiye kunyagura n'ibiciro bizamutse cyane. Nanjye nti amaguru yacu tuyakarike tugiye twigendera n'amaguru. Mbaye ikaze ngo tuganire cyangwa se turebera hamwe biri kuvugwa byose muri kano karere kuri Asazo bwa hagati, aho urugamba rugeze rurimo kuba nta kimwe dusize inyuma. Jewe Rumungu wa Kamanzi uruwande, mbaye ikaze ngo tugende ku musozo nk'ibisanzwe. Ikaze kuri mwese.
unyemerere twinjire mu bivugwa tubicukumbure tubyanarize tumenye neza ngo niki kibaye kugira ngo urugamba rukomeje tujye tumenya ibyarwo umunota ku wundi. Dore ku mirongo rero y'imbere ku rugamba hari kuvugwa indege za Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikomeje kwibasirwa. Nibyo ni amakuru y'impamo aho Leta Zunze Ubumwe za Amerika ikoreza indege zabo za gisirikari zagera imbere zigasanga umunya-Iran yazi rwose ku buryo bukomeye yashyizemo imbaraga zidasanzwe kugira ngo akumire urujya n'uruza rwazo muri kara karere ku buryo zitatambuka habe na gakeya. Ibi ni ibikorwa Iran irimo kugaragaza cyane mu bushobozi bwayo bw'imbaraga ikavanaho icyo twakita nk'imikorere bari bisanganiwe, ariko bakaburizwamo cyangwa se hakaburizwamo imikorere yabo idasanzwe ndavuga y'Abanyamerika mu gukoresha izi ndege zabo za gisirikare. Ibi ngibi ubwabyo bizongeye gutuma benshi batekereza uburyo n'urugamba rukomeye. Rero ibikorwa biremeye cyane birakomeje kuri Iran, aho Iran ikomeje kuzana izago biremereye ikazamura urwego rw'intambara. Nk'uko amakuru atangaza, IRGC itangaza ko yagavye ibitero biremereye cyane kandi uburinzi bw'ikirere bwabo bwahanganye n'indege ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ya F-16 hejuru y'ikigobe cya Paris. Muri kino gikorwa amakuru remeza neza ko uburinzi bw'ikirere bwa Iran bwatatse indege ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika bari kureba neza n'ubwo igenda maze iyi ndege igahura n'ibyago igasa n'isubira inyuma. Nk'uko amakuru aturuka kuri IRGC abivuga, iyi ndege ya Amerika F-16 yinjiye mu kirere cyabo cya Paris mbere yuko Iran uburinzi bw'ikirere butangira kurasa misile bisubiza kuri iyi ndege. Iran yavuze yuko iyi ndege yahise isubira inyuma zako kanya. Mu itangazo ryashyizwe hanze ku itariki 11 mu gitondo, IRGC yashyize hanze itangazo rigaragaza yuko nyuma y'uko iyi ndege yabo yibasira ikirere cyabo mu kigobe cya Paris maze ingabo za Iran zikataka iyi ndege bakoresha misile, zako kanya iyi ndege isubira inyuma ntihongera kuboneka. Kandi nanone nubwo nta makuru yemejwe arabitangaza, ariko ndavuga ngo inzego z'ubushinzwe za Amerika bigaragaza neza ko ari isomo rikomeye Iran ikomeje gutanga ku ndege zinjira mu kirere cyabo. Si ubwa mbere kuko na mbere yaho byavuzwe yuko hari izindi ndege za Amerika zibasiriwe. Ibikorwa bya gisirikari byibasiriye ku butaka bwa Iran kuri inshuro ya kabiri. Ku itariki 11 z'ukwezi kwa gatandatu, Amerika yongeye kugaba ibitero bitandukanye ku butaka bwa Iran, aho bagavye ibitero za misile nyinshi mu bice bitandukanye bya Iran nk'igihanye kigaragaza ko Amerika yongeye gutangiza ibitero zayo kuri Iran. Gutangiza bino bitero bisa kandi no kuzana imirwano mishya no kuzamura urundi rwego rw'intambara n'ubundi gihe bimeze nabi muri kara karere, gusa byatangiye nyuma ko indege ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika yakajugujuga Apache yaraswaga. Ibi ngibi byahise bivanaho iyi hagarikwa ry'imirwano, byongera gutangiza ihangana rikomeye biri kuzana uburyo budasanzwe bw'imirwanire ndetse ushobora gukwirakwira mu karere kose mu buryo nk'ubw'umuriro. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zavuze yuko zagavye bino bitero kugira ngo hagarike ubushotoranyi bwa Iran, kandi bari kwibasira ibikorwa remezo bya gisirikare muri Iran, barimo ahatangirwa amakuru, uburinzi bw'ikirere n'agurukira ibisasu. Nk'uko CENTCOM ibivuga, ubushobozi bw'ibitero byabo n'ubushobozi bukomeye cyane, kandi Iran mu gikomeje bwa bitero bagomba kwihabangamira cyane ku rwego ruremereye, kuko ngiri kwangamira ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika ikanabangamira amato atwara ibicuruzwa ku isi. Kubw'ivyo rero bagomba guhangana n'ibikorwa bya gisirikare bya Iran paka bahagaritse ubushobozi bwabo bwose. Ibitero nanone biheruka zongeye kugaragaza neza cyane ko Peter Hegseth we yatangaje yuko Amerika ingabo zabo ziteguye gukora ibikorwa biremereye kandi bisubiza agasuzuguro ka Leta Iran, ngo mpaka Iran igomba gucishwa bugufi kuko ariyo nyirabayazana w'ibikorwa bya gisirikare uri mu karere. Yanze kwemera kujyana amasezerano kuko igomba guhura n'umva gusenya. Masaha y'isa 9 z'igitondo ku isaha yo muri kano karere, hari ku isaha 2 z'amasaha y'igitondo ku isaha muri karere kurasa hagati, ibitero bitutse muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika byaje giturumbuko bita birasa neza cyane muri Iran, ari naho Leta Iran itangazo bikomeye ivuga ko itaraza kwihanganira ivyo bikorwa za Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuko ari ibikorwa zo kwibasira ubutaka bwa Iran, kandi bitaraza kugenda bitabonewe igisubizo kirambye kuri ivyo bikorwa byanga bikunda agomba kuboneka uburyo bwo gusubiza ibyo bikorwa icyo bisubushotoranye bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika bugomba kubona igisubizo cyanyacyo kandi mu buryo bwihuse.
kugira ngo ako gasuzugo karangire. Nyamara hari amakuru kuvuga yuko misile ndetse n'ibitero byose bya Iran kugera ku ntego ku bigo bya Leta Zunze za Amerika byose kugerwaho neza nta guhagarikwa kandi bikagenda bigatanga umusaruro. Isaha imwe nyuma yuko hari ibitero bya Iran byazamutse byerekeje ku ngabo za Leta Zunze za Amerika, amakuru aremeza neza ko misile nyinshi ndetse na drone zabo za Iran zagiye zibasira ibikorwa remezo Leta Zunze za Amerika ku bigo byabo. Bitutse ku kinyamakuru cyo muri Iran, igisirikare cya Iran binyuze mu bamwe bayobozi bacyo batangaza cyane ko bari koresha ibikorwa biremereye cyane maze bakibasira umwanzi. Drone zabanje koherezwa zitutse muri Iran byavuga ko zibasiriye ikigo cya Leta Zunze za Amerika kandi kigahamywa neza. Hashingiye ku butasi bwa Iran, ikinyamakuru gitangaza amakuru cyacyo cyitwa Fars, ng'igitero cyabo cyagabwe neza ku biko bw'amasasu ndetse mu gace ka Al-Arabe ku kigo cya nyacyo cya Leta ya Amerika, kandi ibikoresho byo byinshi byibasiriwe na radar imwe iratwikwa nk'uko amakuru atangazwa n'urwego rw'ubutasi bwa Iran rubivuga. Amakuru agaragaza neza ko igisirikare cya Iran cyakoresheje misile na drone bigezweho kandi bakomeje kwibasira ingabo za Leta Zunze za Amerika bareba ko banyura mu bihumye uburinzi bw'ikirere. Iran yagaragaje neza cyane ko ugaba bino bitero bibaye mu buryo bukomeye cyane nk'igisubizo cya nyacyo kuri Leta Zunze za Amerika ku bitero bakomeje kurasa muri Iran, kuko ibyo bitero ari ibitero bibi cyane. Amakuru atangazwa rero na Iran akavuga ko 70% bya misile zabo na drone zabo bigera ku ntego mu buryo bukomeye cyane kandi ntibashe guhagarikwa n'uburinzi bw'ikirere bwa Leta Zunze za Amerika. Amakuru agaragaza neza ko igitero nyirizina cyabereye ku kigo cya Leta Zunze za Amerika hafi y'ikigo cyo Bahrain, kandi bikagaragaza neza cyane ko bibasiriye iki kigo gikomeye hari uburinzi bw'ikirere ndetse hagurukiye indege za gisirikare za Leta Zunze za Amerika. Nyamara Leta Zunze za Amerika n'inshuti zazo mu karere bavuga yuko bari biteguye ibitero bisa nk'ibingibi bashyize uburinzi bw'ikirere, ndetse akenshi ibisasu bije basanga bayimanurira mu kirere biteye byagera ku ntego zabyo. Bafite uburyo bwa Patriot buteretse ku butaka, bakagira nk'uburinzi bw'ikirere buri mu mazi, ndetse indege zabo zindwanyi zihananura ibindi misile. Ibyo ni bwo buryo bukoreshwa mu gwanura izo misile za Iran. Ubuyobozi bwa gisirikare muri Iran bavuga yuko bukomeje gukora ibikorwa byabo bikomeye mu kwitegura guhangana Leta Zunze za Amerika ndetse no kwataka Leta Zunze za Amerika, bitewe nuko ibigo bya Leta Zunze za Amerika muri karere bavuga ko ari byumvano y'akaga gakomeye kari kugwira Iran, ndetse bakanavuga ko kuri ubu ngubu nyuma y'igitero cya Amerika cyagabwe tariki 10 z'ukwezi kwa gatandatu kibasiriye amazi yabo, bizaje gutuma abaturage benshi babaho ubu ngubu badafite amazi. Ubwizo rero ngo Iran igomba kuba nawe yiteguye igikorwa kiremereye cyo guhorera abaturage bayo ndetse no gutanga isomo kuri Leta Zunze za Amerika muri rusange muri karere, bakabona neza ko bakoze kosta kwibasira ubutaka bwa Iran kitagomba kugenda kitabonewe igisubizo cyo ngicyo ibitero kuri Iran. Hanyuma rero nk'uko amakuru akomeza gutangaza bivuga, avuga yuko ibikorwa bya Leta Zunze za Amerika nabyo ubwabyo bikomeje gukora akazi kadasanzwe, indege zabo, misile zabo kwataka Iran. Ibi bitangazwa ariko nanone kavuga yuko Iran itarasa kuri Leta Zunze za Amerika gusa, ahubwo ino kwataka igihugu cya Israel. Uwo makuru ari gutangazwa na Iran aravuga yuko ikigo cy'indege cya Israel kiri mu bimwe byatatswe cyane n'ibitero zabo. Utigute byagenze biti? Mati David, kimwe mu bigo bikomeye cyane bya Leta ya Israel, misile ngo yageze kuri kino kigo cya gisirikare cyabo maze inyura mu burinzi bw'ikirere bwabo, bangiriza ibice bitandukanye. Amashusho ya satellite agaragaza neza ahantu habereye iturika rikomeye cyane, kandi isesengura rya gisirikare rakomeje kugira amenyekane neza ikimise cyaturikije nicyo mu buhe bwoko byagenze gute, ko kino kigo cya gisirikare cy'ingenzi cyane Ramat David cyari ikigo cy'ingenzi yagurikiraho indege za gisirikare. Ibi byagaragajwe na satellite byongeye gutuma hazamuka ibitekerezo byinshi kuri benshi bibazaga uburyo Israel birindiwe umutekano koresheje uburyo butandukanye, David String, Iron Dome ndetse n'ubundi buryo butandukanye nka Patriot, ariko ko na misile yibasira ikigo cya Ramat David ko yiza ku rwego kigaragaweho irimbuka ryagaragajwe na satellite, byatumye benshi babona yuko hari ikibazo gikomeye cyane cyaguriye kino kigo.
Tehran na Tel Aviv mu guhangana kwabo kwakomeje kubaho kandi bikomeje kugaragaza neza cyane ko harimo ikiyago gikomeye nubwo batita cyane cyane ku byitwa guhagarika imirwano. Igisirikare cya Israel cyavuze ko ikigo cya Ramat David cyakomeje kwibasirwa kuva ku cyumweru ndetse no kuwa mbere za misile bituruka kuri Iran, ariko icyo gihe ise yatangaje ko imisile nyinshi bazirimburiye mu kirere. Aho gusa amafoto akomeje kwira ku mbuga nkoranyambaga avuga ko ari satellite agaragaza irimbuka indani muri kino kigo cy'ingenzi cyane cya gisirikare Ramat David mu gice cy'amajyaruguru y'Iburasirazuba bwa Haifa, nk'uko amakuru bigarukaho atangazwa n'igisirikare cya Israel. Ingo bari bavuze ko ibitero za Iran bitigeze bitera ihungabana cyangwa se isenyuka ry'ikintu cyaricyo cyose, ndetse bitigeze binatera urupfu cyangwa se inkomere. Gusa aya mashusho yongeye gutuma ibitekerezo biba byinshi. Inzego z'umutekano za Israel zivuga yuko nabo bakomeje gukora ibikorwa biremereye cyane byo gusubiza kuri Iran, kandi ibyo byagenze neza cyane. Nyamara ADF yavuze neza ko ibikoresho byabo by'ingenzi cyane bigikomeje guhagarara bwuma kugira ngo bizirengere ikirere cya Israel kandi barengere abasivile. Ikindi kandi bavuga yuko ibikorwa byabo bikihagaze neza mu kwirwanaho nta bizigera bikumirwa. Gusa ikibazwa ni kimwe gusa, mu gihe ADF itangaza ibi ngibi, ku rundi ruhande akagaragaza irindi rimbuka ndetse nk'isenyuka, ni iki muzi ukuri cyo cyabaye? Hakomeje gukorwa iperereza ryimbitse cyane kugira ngo amenye neza ibitero bya Iran uburyo byaje bimeze, ndetse n'ahajya hagaragara ingaruka ngo nkeya barebe neza ibisasu byateye ibyarizo. Gusa ukuri gwari nk'uko bigoye cyane cyane kumenya neza nimba Israel itarahombeye muri ibino bitero nk'uko yo ikunze guhisha amakuru y'ibyayibayeho, cyangwa se niba wakemeza ko Iran nayo ibyo yatangaje ari ukuri, mu gihe ba nyir'ubwite batagaragaje ko kuri tere hari ikintu gikomeye cyahabaye. Ibyo bivuze yuko amakuru menshi amenyekana aba ari amakuru abogamiye uruhande rumwe, aba ari amakuru adashinga muri rusange ko twavuga, aba ari amakuru atanyuze mu mucyo, aba ari amakuru bigoranye cyane kwemeza ngo yimeze gutya uko cyangwa se kuriya. Nk'icyo gituma ubungubu biba bikigoranye cyane kumenya ibyabaye. Tuve kuri ibyo ngibyo, ahubwo tuze kuri iri tangazo rya leta ya Iran ryaje nyuma ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Amerika imaze kwihanangiriza ku rwego rukomeye abo mu karere. Uti gute? Iran yashyize hanze itangazo ivuga yuko igiye gufunga umuhora Hormuz byuzuye nyuma y'ibitero bikomeye cyane by'uko Washington ikomeje kurasa kuri Iran. Reka tubabwire yuko ikigo cyo rwagati cyo Antamaria gitangaje yuko mu gihe ibitero bikomeje kugabwa ku gihugu cyacu bikozwe na Amerika, nk'uko ibitero gikomeje gukorwa byose igihugu cyacu ku butaka bwa Iran, ubu rero umuhora Hormuz urafunzwe, kandi ibi ngibi bigomba gukorwa bitewe n'uko hari umutekano muke muri kano karere. Urafunzwe, nta bwato bwemerewe gutambuka. Bwaba ubwato bwose butwaye amavuta, petroli cyangwa se ubusuka cyangwa se bwinjira muri kara karere, ubuzabigerageza bwose tuzaburasaho. Leta ya Amerika yavuze ko ari ifite ubugenzuzi bwo kugenzura umuhora Hormuz, ariko ibyo ni ikinyoma. Iran yavuze ko amato yose y'ubucuruzi abujijwe gutambuka muri Hormuz. Uragerageza gutambuka araraswa. Ibinyamakuru byo muri Iran byavuze ko ubwato bubiri bwahise bushaka kunyura muri uyu muhora Hormuz, nyuma y'itangazo bahise burasha. Bubiri buraze kuraswa mu kanya ku isaha y'isa moya n'igice. Ibi bikorwa bikwiriye gutangazwa nyuma y'uko none ihangana rikomeye bigatera ubwoba bwinshi bwishobora kuba cyane cyane ku isoko mpuzamahanga ry'ibicuruzwa by'ibikomoka kuri petrol, aho dushobora gutangira kubura noneho cyane inyinshi ku isoko. Gusa koko Amerika yatangaje ko yagabye ibitero bikomeye cyane kuri leta ya Iran nyuma y'itegeko ryaturutse kuri Donald Trump wavuze ko agomba kubura ibitero. Inzego z'umutekano za Amerika zavuze yuko ibitero bizari igisubizo gikomeye cyane ku iterabwoba rya Iran rikomeje. Iran yavuze neza ko nayo iraza guhangana n'ibikorwa bimezo byose bya gisirikare bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri kara karere, kugeza ku rwego akarere kose gashyirwa ku mutekano na leta ya Iran, ku buryo Iran nta muntu uza kuyibuza amahoro nk'uko yo ubwayo ibivuga. Avuga ko akarere kagomba kurindirwa umutekano na Iran ubwayo, apana undi wari we wese, nk'uko zari byavuzwe mbere yuko bashobora kwibasirwa cyangwa se guhura n'umutekano muke uturutse kuri leta ya Iran. Gusa Leta Zunze Ubumwe za Amerika binyuze muri Peter Hegseth yatangaje amagambo akomeye yatunguye abantu batari bakeya, avuga ibyo bateguye gukorera kuri Iran nk'ibitero bikomeye cyane bagomba kugaba kuri Iran. Amagambo yavuze na Peter Hegseth yavuze amagambo akomeye cyane
bavuga ko bagiye kwibasira Iran mu buryo bukomeye, kandi Iran izaza kuzira icyo itazi, kuko niyo yavuze yuko ishaka kubangamira Leta Zunze za Amerika, ariko Peter Hegseth avuga ko bitahira leta ya Iran. Ibyo ngibyo ari ibintu bikomeye. Hegseth amwe mu magambo ye yagize ibyo atangaza agira ati: umugoroba mwiza kuri mwese, nishimiye kuba ndi hano, nakishimiye kuba ndi hamwe n'umuyobozi uyobora CENTCOM Admiral Cooper. Yagombye kuba ari ngaha ari kumwe nanjye mu gihe tuvuga kuri bino byose biri kuba, ariko arahuze bitewe nuko CENTCOM iri joro iraba ihuze cyane, kuko Perezida Trump yavuze ko tugomba kubita Iran cyane, kandi koko turabikora bitewe nuko Iran yari ifite amahirwe yo kugira amasezerano meza, amasezerano akomeye, bagakora ibishoboka byose bagomba gukora, ariko ngo Trump yabivuze bakomeje kugenda bagerageza, byari kugerageza kujya ku masezerano aho kugira ngo bakore ibishoboka byose. Rero tugomba kuba kubita bya bombe muri Iran biturutse muri Leta Zunze za Amerika. Ibyo ntabwo ari ukubera yuko dushaka kongera gutangira intambara, ahubwo ni ukubera ko urwego rushinzwe intambara rwiteguye cyane kwizeza ko ibyo Trump yavuze bigomba kugerwaho, ibyo twiteze byose bigomba kuba. Rero Admiral Cooper n'ikipe yose muri CENTCOM bari mu murimo ukomeye cyane kuva mu ntangiriro mu gikorwa cya Epic Fury, ndetse no mu kino gihe cy'ikorwa byo guhagarika amato mu nyanja, kwizeza ko dufite amahirwe yo kugera kuri zose. Tugomba kubizeza ko Iran itazagira intwaro za kirimbuzi. Baravuga ngo ntabwo bayishaka. Nitumara kugera ku biganiro rero bya nyabyo, bagomba nabo ngo kumva ko bashaka kongera kubikora. Oya, ntabizabaho. Hari ikindi ngomba kubabwira cyavuzwe na Perezida Trump. Kimwe mu kintu gigomba kuba itangazo ni inyubako. Iyi ni inyubako ivuga ko ari umushinga w'amahoro. Tugomba kohereza amata akanyura muri Hormuz, kandi nta mata atagomba guhagarikwa rwose. Biracyariho rero, umushinga uracyahari, abantu bagomba kubimenya. Dufite umushinga ukomeye cyane wo kurinda amato anyura muri Hormuz, nk'uko Trump yabivuze. Utugungura amamiliyoni amagana tugomba gutambuka, yewe n'uturenga twaratambutse birinzwe na Leta Zunze za Amerika, kandi Iran ntabwo ashobora guhagarika ayo mato, ntabwo bashobora kuyabona, ntabwo bashobora kuyahagarika. Iyo twebwe tudafiteho irankumiriza yacu muri ariya mazi, kuko twabujije amata amwe namwe kugenda, ndetse n'ejo hashize murabizi neza ko irankumiriza yacu yahagaritse amato menshi ya Iran kugira gatajya kuza mu Iran kuvayo cyangwa se kujyayo. Rero iyo tutaba dufiteyo irankumirizi, nta bwato butwara petrol bwa gutambuka muri Hormuz. Ninde ugenzura ubu Hormuz none? Trump yamuvuze kandi ari mukuri. Ni Leta Zunze za Amerika igenzura Hormuz. Nitwe twemerera amato gutambuka, kwinjira no kusohoka, kandi n'ibindi bintu byose bishobora kwinjira kandi bigasohoka. Twarabikoze mu byumweru byinshi bitandukanye. Iran nubwo itabishakaga, twarabikoze. Dufite imbaraga ku butaka, kandi ibyo ngibyo rwose Leta Zunze za Amerika yashatse kugaragaza. Ikoresheje abasikare bo mu mazi, ingabo zo mu kirere, ndetse n'uburinzi bw'ikirere, imbaraga zikomeye cyane zose. Turabizi neza cyane ikiriho. Ninde ufite imbaraga zikomeye, ninde ufite imbaraga zikomeye. Niko tugomba guteganya ikigomba gukorwa, cyagomba gukorwa. Kuva mu ntangiriro twagiye tugaragaza rwose ubushobozi bukomeye cyane nk'ubwo ngubwo. Iyi nyubako yakomeje kuba umushinga ukomeye. Ibyo bitero rero biraba muri nojoro, biraba bikomeye cyane, kandi yabisobanutse. Ntabwo bizabejo hazaza, ahubwo biraba bikomeye cyane muri joro, kandi birakomeza. Iran nta mahirwe rero ifite yandi ifite usibye kujya amasezerano. Niyo gahunda. Perezida Trump ni umugabo w'amasezerano, we yifuza ko bajya amasezerano. Abanyabwenge rero bagakwiye kubikora, bakwiye kujya amasezerano, kandi mugomba kubona ihame rituruka muri Central Command. Nanjye nagize amahirwe yo gutekereza
uburyo abanyamerika ibihumbi n'ibihumbi baduhagarariye muri kariya karere bafite ubushobozi budasanzwe gukora imushinga ukomeye. Mwabonye icyitwa Peak Fury, mwabonye Blockade, mwabonye ibyo guhagarika imirwano, mwabonye ibindi n'ibindi. Twebwe tugomba kwiza Trump yuko byose bigomba kuzagerwaho, amasezerano agomba kuzagerwaho. Bagomba kubona iyi misi idasanzwe bagahita bakora bihuse cyane, kuko igisubizo cyabyo kiraba igisubizo gikomeye. CENTCOM yagaragaje neza cyane ko hari ibintu byose bishoboka. Hari abantu bigira ko bashaka gutuma Amerika iba mbi, Amerika ishobora itagira ikigeraho, baribeshya. CENTCOM ikirimo gukora hariya ni icy'amateka, kandi intego za gisirikari zose zagezweho zituma abantu bajya ku meza. Rero niba ameza batagiyeho ngo baze tuganire umuhora Hormuz twebwe tugenzura, tuzakomeza kugenzura, tuzi neza uburyo ibyo bintu bibabaje Iran, turabizi, turabibona, kandi tuzi neza uburyo bigoye. Niba abanyabwenge rero bazajyana amasezerano na Trump, kuko ari ibyo bintu byiza cyane. Uyu ni Bwana Peter Hegseth wavuze amagambo akomeye y'ibyo Leta Zunze za Amerika ziri gukora, kandi ko ngo Iran bayibabaje, bayikubise, ngo Hormuz nawe yigenzura. Buriya yatangazo rya Bwana Mohsaba yatangajwe na RGC yo kugaragaza ko bafunze umuhora Hormuz ku bwato bwinjira baraburasirahira ko Amerika ivuga ko ari igenzura umuhora Hormuz. Ariko se niba Amerika igenzura umuhora Hormuz ku cy'amavuta ataboneka ku isoko, petrol na essence ku kibigihenda, kandi nta nkumirizi hari yo mu mazi ituma amata adatambuka ajya kuzana ibicuruzwa muri karakari kurasa bwa hagati, cyangwa ni ikinyoma sha aradutuburi bitageze ntabwo dutubiriyera. Turaza kubimenya. Hanyuma leta ya Israel iragaragaje neza yuko iri mu gihombo gikomeye, ko kuva iyi ntambara yatangira amaze guhomba abantu benshi cyane muri iyi ntambara. Abaturage benshi muri Israel bagaragaye bari kujya kwibuka cyangwa se kunamira babo bapfiriye muri ino mirwano imaze igihe. Kuva imirwano yatangira, isi itangaza ko imaze gutakaza abantu bangana n'ibihumbi 9,100 barimo abasirikari ndetse n'abasivili. Ni intambara Israel ivuga yuko ari ngombwa cyane kuyirwana kugira ngo hagarike leta ya Iran ye kuzagira intwaro za kirimbuzi, kuko ngo Iran yamutse igize intwaro za kirimbuzi Israel byaba bigiye kuyirangirana, bazayirimbura burundu, kuko ngo Iran abantu irwaye cyane ku isi ni Israel. Kubw'ibyo rero Israel igomba gukoresha imbaraga zose zishoboka kugira ngo ihagarike Iran ye kugira ikintu cyarimbura Israel, Iran ye kugira ubushobozi bwatera umutekano muke Israel, Iran ye kugira ubushobozi bwa kirimbuzi bwatera igihombo Israel, Iran ye kuzagira ku mbaraga zatera umutekano muke muri kara karere. Ibyo rero bikaba bivugwa na Israel, nubwo ngo bahumiza abaturage benshi, bahumbye abanyagihugu benshi, ngariko byari ngombwa. By'umwihariko mu gace katakarijemo abaturage benshi na gace k'amajyaruguru ka Haifa, inango haguye abasivile benshi, by'umwihariko abasivile batandukanye n'abasirikare batandukanye baguye muri cya cyerekezo, kandi ngibyo bikomeje gutera ubwoba igihugu ndetse n'abanyagihugu, ariko bakwiriye kwihangana. Ngigiye kirageze kujya barangize igihugu cya Iran. Amagambo yatangajwe na Benjamin Netanyahu ku munsi w'ejo yavuze yuko iki gitero cyongeye kubura gishobora kuba aricyo gitero cya nyuma kuri Iran cyo kwipfukamisha ndetse no kuyemeza. Inzego z'ubutasi za Mossad, inzego za gisirikari ziri tayari gukora ibishoboka byose kugira ngo Iran bayicishe bugufi, bayihagarike, kandi bayibuze ubushobozi bwayo bwo gukomeza ibitero mu bice byose. Umuvugizi wa gisirikare wa Israel yemeje neza ko imbaraga za Israel zigihagaze neza, kandi gifite ubushobozi bukomeye cyane bwo kurwana. Hari ibibazo bitatu ngira ngo nkubaze nawe unsubize. Ukurikije ibitero bya Leta Zunze za Amerika byatangiye kuri Iran, Iran mu kuza kwihorera irakora ibingana gute? Byinshi bikeya. None se yo niyihorera, Amerika ntabwo irongera kugaba ibindi bitero, iboneka bita byayindi ngo mpanguhe, kandi mu buryo Iran yihorera sa kwigo bya Leta Zunze za Amerika bimigu bitandukanye byo mu kigobe, bishoboka cyane ko yanasa muri Israel. Ubwo kandi yaje muri Israel, bishoboka cyane ko Israel itisubiza. Ubwo urugamba rukaba kwa kundi mpereza ngo uhereze, unkubite ngo ukubite, untikure ngo utikure. Ubwo intambara zarangira ryari? Ukundi kwezi kw'intambara, andi mezi y'intambara, ibiciro ku isoko byatumbagiye, umushahara ukiri hasi, akaga mwisi. Bayensu cyanga handi umungu wakamanzi u Rwanda. Komeza kugira ibyiza, amahoro, imigisha n'amirwe by'inkwifurije. Sam shalom.